Iyâ, nyo'on rejekkè dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sempataghi. Karna orèng tèdung arè kèng èrebbhu'. Èrebbhu' malaèkat, otabâ èrebbhu' sètan. Kanjeng Nabi adhâbu, "Idza namal abdu ibtadara ilaihi syaitan wa malak." Orèng mon para' tèdung arè èincer bi' sètan otabâ malaèkat. Lamon awudu, adzikir, malaèkaddhâ maju, sètanna mundur. Mon bâ'na teppa'na apa tèdung ghellâ', justru lo' andi' wudu, najis, junub, pas ghi' ngènèngaghi musik bân samacem, malaèkaddhâ mundur, sètanna maju. La bâ'na mon ternyata adzikir ngarè dâ' adâ', malaèkat sè nokowè kakè. Orèng sè semma' bi' malaèkat rè mustajab du'a. Arè mangkana soro adu'a, "Ya Allah, sarra'aghi otang dân kaulâ. Bân pasoghi dân kaulâ, leppasaghi dâri kafakiran." آله وصحبه أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. أما بعد، فقد قال الإمام المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وعلوم سائر الصالحين في الدين والدنيا والآخرة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن عقائدهم الفاسدة أيضا. Bân panèka satengnga dâri aqaidah orèng Mu'tazilah sè aidan polè, qauluhum, dhinèng oca'na, "Innal abda yakhluqu af'ala nafsihi," saongghuna kabulâ panèka adhâddhiyâghi pasal kabulâ dâ' sadhâjâna kalakowanna abâ'na kabulâ. Wa li ajli qaulihim, bân karna ara-ara oca'na Mu'tazilah, hadza yusammauna bil Qadariyati, panèka ènyamaè Mu'tazilah kalabân bhângsa Qadariyah, li'annahum, karna saongghuna Mu'tazilah, yaquluna bi anna af'alal abdi bi qudratihi, karna saongghuna Mu'tazilah panèka ngoca' kabbhi kalabân saongghuna sadhâjâna kalakowan kabulâ kalabân kobâsana kabulâ. Jadi, termasuk polè jhughân dâri aliran sesat è dâlem bab akidah. Mu'tazilah rèya andi' pendapat bahwa makhluk ini bisa menciptakan kalakowanna dhibi'. Jadi, alonca', robbhu, jâgâ, toju', arowa bânnè kakowadhân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapè manossa andi' kakowadhân dhibi', makhluk andi' kakowadhân dhibi'. Arèya sè èmaksod. Mangkana dinna' èkoca' Qadariyah. Apa Qadariyah? Arèya mowang takdir, karna takdiran asalla nufatul qadri. Sè nadâ'aghi dâ' ka pastè. Dhâddhi, seolah-olah lakon manossa rè bânnè pastèna Pangèran. Lakon manossa rè bânnè takdirra Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapè kakowadhân dâri manossa dhibi'. Arèya berarti madâ'aghi manossa kalabân Pangèran. Ahlus Sunnah wal Jamaah, arèya sadhâjâ kalakowan arèya bhâbhâdhiyân penciptaan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Khalaqakum wa ma ta'malun," neng Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala sè abhâdhi dâ' bâ'na kabbhi, bân bhârâng sè alako bâ'na kabbhi. Dhâddhi lakon jhughân, apa, lakona manossa, iyâ, arèya dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè baik sè sengaja otabâ lo' sengaja. Dhâddhi alonca' bân ghâggâr, neng tabun alonca' bân ghâggâr, sè maghâggâr dâri attas dâ' ka bâbâ, è dâlem situasi bân kondisi duwâ' ghellâ' Allah kabbhi. Adâ' bhidhâna. Kalau mon ternyata laghi èkoca' sè alonca' ro kalakowanna manossa, sè ghâggâr ro kalakowanna Allah, berarti bâdâ kalakowan sè è lowar kobâsana Pangèran. Berarti Allah lo' kobâsa dâ' ka kalakowan-kalakowan sè sengaja sareng manossa. Arèya sè maksod. Dhâddhi, kabbhi, iyâ, kalakowan bân apa sè bâdâ è dâlem adzat manossa rèya du'uman dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan sampè' dâ' akhlak, budhu, pènter, otabâ soghi, mèskèn. Iyâ, sè soghi bânnè kalabân pèraghâ dhibi', aro paparèng dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè pènter bânnè kalabân kakowadhân dhibi', tapè rejekkè dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi Allah rè lo' adu'um rejekkè malolo, jhughân adu'um akhlak. Kan niku. Kanjeng Nabi adhâbuwâghi, "Innallaha qasama lakum akhlaqakum kama qasama arzaqakum." Allah Subhanahu wa Ta'ala ato'om dâ' akhlak bân kabbhi. Akadhi sè ato'om dâ' rejekkèna. Tèmbhâng mon mènta soghi dâ' ka Allah Subhanahu, jhughân mènta bhâghus akhlak dâ' Pangèran. Du'a marè bhâjâng, dâmma Allahummajburni, dâmma. Li shalihil a'mal. Fa innahu la yahdi li shaliha wa la yasrifu an sayyiha illa ant. Ya Allah, paksa dân kaulâ pabiyasa untuk ngalakonè ghus-bhâghus amal bân ghus-bhâghus akhlak. Sabâb lo' bisa manonton dâ' ka bhâghus amal bân akhlak kecuali ajunan, bân ta' bisa manyalèmpang dâri bâ'-jhubâ'na akhlak bân bâ'-jhubâ'na kalakowan kecuali ajunan. Dhâddhi sadhâjâ pa-apa rè è dâlem lingkup kobâsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè' dâ' kalakowan, sampè' dâ' ghârighi'. Ghârighi' sè aghuli, sè kabbhi. Dâri 24 jam manossa rè bâdâ è dâlem kobâsana kodrat bân iradat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adâ' sè teppong ngabbher otabâ sè koncong obu' kalowar dâri apa, dâri lingkup kobâsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arèya sè èmaksod. Arèya mangkana bâdâ kalompo' sè nyata'aghi sessat sareng Ahlus Sunnah wal Jamaah. Oke. Sè ngoca'aghi bahwa kalakowan makhluk arèya lepas dâri takdirra Pangèran. Dhâddhi orèng sè kalao', madâjâ, sè jâgâ, sè tèdung, sè ropo, sè ngakan, kabbhi arowa kalakowanna abâ' dhibi', bânnè kalakowanna Allah. Arèya aliran sessat. Ahlus Sunnah wal Jamaah, sadhâjâ kalakowanna manossa jhughân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè makobâsa, sè maghuli, sè maneng-enneng, sè majâgâ, sè maropo, lo' lepas dâri kobâsana takdir, kobâsana bân takdir, bân kasokanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arèya sè partama. Terros. Kama summiyatit ta'ifatul qailuna, akadhi bhârâng sè ènyamaè ponapa kompolan sè ngoca' kabbhi, bi annal 'abda, kalabân saompamana majburun panèka èserrang, alal af'ali, atas Èpaksa. Majburun panèka èpaksa. Majburun panèka èpaksa, alal af'ali, atas pirang-pirang kalakowan. Allati yaf'aluha, sè alako kabulâ, bil jabariyati, kalabân jabariyah. Nisbata ila qaulihim, anisbataghi dâ' ka oca'na. Nisbatun panèka nisbat bangsa. Nisbatun panèka nisbat ila qaulihim dâ' ka oca'na Jabariyah, bi jabril 'abdi kalabân serrengnga kabulâ, wa qahrihi bân èpaksana kabulâ. Wa hiya aqidatun zaighatun aidan. Bân dhinèng aqaid panèka akidah sè mèngo aidan kalabân polè. Dhâddhi bâdâ kelompok laèn sè ngoca'aghi bahwa manossa lo' bisa alako pa-apa. Persis padâ bi' bhâjâng. Bhâjâng mon ètegghu' bi' apa nyamana? Sè tokang bhâjâng apa nyamana? Hah? Apa nyamana? Bâdâ sè tao? Hah? Hah? Sè negghu' bhâjâng tokang pamaèn rowa, apa nyamana rowa? Nah, manossa padâ bi' bhâjâng, ya, èpakalao', kalao', ka tèmor, ka tèmor. Padâ bi' lajângan. Ya, kalao', kalao', ka dâjâ, ka dâjâ. Dhâddhi lo' bisa pa-apa, lo' bisa alako pa-apa, kecuali èpaksa bi' Allah kabbhi. Arèya jhughân kalèro. Ahlus Sunnah wal Jamaah bâdâ pertengahan. Ahlus Sunnah wal Jamaah bâdâ è pertengahan. Ghellâ' ngoca'aghi bahwa manossa ngalakonè kobâsa dâ' kalakowanna dhibi'. Kelompok nomer 2 ngoca'aghi adâ' kobâsa dâ' kalakowan dhibi'. Persis padâ bi' dhâdhâr. Padâ bi' bhâjâng. Padâ bi' en-maènan bil-mobilan. Bil-mobilan tegghu' kakè padâ mapè, dhep lao', lao', dhep, dhep. Lo' bisa berkutik sama sekali. Arèya jhughân paham kalèro. Sè pertengahan apa? Ahlus Sunnah wal Jamaah, wal Jamaah. Ahlus Sunnah wal Jamaah dâmma arèya, terros. Wal haqqu. Wal haqqu annal 'abda la Dhâddhi bâdâ kelompok sessat duwâ' èkoca' Qadariyah sè ngoca'aghi bahwa manossa kobâsa dâ' lakon dhibi'. Bâdâ kelompok sessat polè èkoca' Jabariyah. Apa Jabariyah, ya? Manossa lo' andi' pa-apa sama sekali. Persis padâ bi' lajângan ètegghu' bi' orèng sè ngocol, padâ bi' bhâjâng sè ètegghu' bi' tokang maèn bhâjâng rowa. Lo' bisa andi' kobâsa sama sekali. Lah, duwâ' kelompok rè padâ sessat. Adâ' sè seddheng, èttong mèrèng ghâllu ka kanan, sèttong mèrèng ghâllu ka kacèr. Oke. Dhâddhi, mon ternyata èpaksa kabbhi, la padâ bi' lajângan, apa Allah mè' nyèksa ghu'-lagghu'? Kabbhi Pangèran. Èpaksa, adâ' sama sakalè. La persis padâ bi' patung, padâ bi' na'-kana' ètegghu' orèng. Buwâng iyâ, paghulâ iyâ, pajâgâ iyâ, patèdung iyâ. Mon kèng èpaksa ngajhi apa? Pangèran mè' nyèksa paghi' neng naraka dâ' orèng-orèng sè maksiat. Mon èpaksa seperti itu. Jhughân lo' mungkin Allah jhughân abâles ghânjhârân manabi lakar manossa bisa ngalakonè kalabân kalakowan bân dhibi'. Dhâddhi adâ' hikmah bân tadâ' faedana. Atas pendapat dua aliran sesat ghellâ' sè èkoca' Qadariyah bân Jabariyah. Sè ngoca'aghi manossa bisa kobâsa dâ' kalakowan dhibi', otabâ sama sakalè lo' kobâsa. Persis padâ bi' lajângan, padâ bi' bâjâng. Arèya dua kelompok sesat sè lo' ngala' as-siratal mustaqim. Ahlus Sunnah wal Jamaah arèya salalu nengnga kana'. Nengnga, sadhâjâ è lem bab akidah, è lem bab akhlak, è lem bab amal ibadah, fikih, pertengahan as-siratal mustaqim, loros. Lo' ka kanan ghâllu, lo' ka kèra ghâllu. Coba conto, sala sèttong conto. Bâdâ kelompok sè nganggep dâ' ka orèng-orèng mukmin sè nyapo' Kanjeng Nabbhi rèya. Iyâ. Lo' lebur kabbhi dâ' orèng-orèng mukmin, dâ' sahabat bân kalowargana Kanjeng Nabbhi. Bâdâ sè lebur ghâllu dâ' kalowargana Kanjeng Nabbhi, tapè bâji' dâ' sahabat Kanjeng Nabbhi. Arèya èkoca' kelompok Syiah. Santrèna Kanjeng Nabbhi, para sahabat èkafèrraghi kabbhi. Sementara kalowargana Kanjeng Nabbhi èjunjung sampè' para padâ bi' malaèkat. Syiah. Bâdâ sabhâligghâ. Lo' lebur dâ' kalowarga Kanjeng Nabbhi, sahabat èmoljâ'aghi. Para padâ bi' malaèkat. Arèya èkoca' Nawasib, kelompok Nawasib. Ahlus Sunnah wal Jamaah tengnga. Ahlus Sunnah wal Jamaah lebur dâ' ka kalowargana Kanjeng Nabbhi. Karena amanat dari Allah bân Kanjeng Nabbhi untuk ècintai. Ahlus Sunnah wal Jamaah lebur dâ' sahabat Kanjeng Nabbhi sebagai santrèna Kanjeng Nabbhi. Karena jhughân amanat dari Allah bân amanat dari Kanjeng Nabbhi. Orèng-orèng Islam pertama sè èalem bi' Allah neng Qur'an, sahabat. Kanjeng Nabbhi jhughân ngalem dâ' para sahabat, ngalem dâ' ka kalowargana, ngalem dâ' ka Ahlul Bait bân samacem. Mangkana Ahlus Sunnah wal Jamaah pertengahan. Arèya neng bab iyâ. Ahlus Sunnah wal Jamaah jhughân neng bab dinna', neng bab akidah, masalah lakona manossa. Lakona manossa rè bânnè kobâsana abâ' dhibi', jhughân bânnè pas ètekkan tanpa bâdâ kesengajaan sama sekali manossana. Dalam tekanan, padâ bi' lajângan, padâ bi' bâjâng, enjâ'. Ada kelompok dua, tong kiri ghâllu, tong kanan ghâllu. Sèttong èkoca' Qadariyah, sèttong èkoca' Jabariyah. Tapè Ahlus Sunnah wal Jamaah tengnga. Dâmma Ahlus Sunnah wal Jamaah lem bab akidah menyikapi tentang lakona manossa, lakona orèng, lakona makhluk, arèya. Terros. والحق أن العبد لا يخلق أفعال نفسه وليس مجبورا. Arèya, pertengahan. Terros. Dhinèng sè lerres, saongghuna kabulâ panèka ta' adhâddhiyâghi dâ' sadhâjâ kalakona abâ'na kabulâ, bân tadâ', kabulâ panèka èpaksa. Bhender. Manossa rè lo' bisa ngalakonè dâ' kalakona dhibi'. Engko' sè ngoca' rè bânnè kakowadhân engko'. Engko' sè adhep lao' bânnè tang kakowadhân. Engko' sè toju' bânnè tang kakowadhân. Sadhâjâ dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè engko' lo' èpaksa bi' Pangèran. Engko' ghi' èparèngè ikhtiyar, èparèngè sèfat sengaja neng manossa rè. La, arèya Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dhâddhi lo' enga' Qadariyah sè ngoca'aghi bahwa manossa bisa ngator lakona dhibi'. Lo' enga' Jabariyah sè manossa sama sekali tidak bisa mengatur lakona dhibi'. Tapè Ahlus Sunnah wal Jamaah memang bhender. Manossa lo' bisa menciptakan lakona dhibi', tapè manossa èparèngè sèfat ikhtiyar bi' Allah. Apa ikhtiyar? Sengaja. Sengaja rè lagghi' sè bhâkal dhâddhiyâ ghânjhârân bân sèksa, kèna. Aodu, sarat kodhu andi' akal, bâlik, ikhtiyar. Sehingga sè aodu èghânjhâr, sè lo' aodu èsèksa. Bhâjâng, apa sarat bhâjâng? Kodhu sengaja, kodhu andi' akal, kodhu bâlik, kodhu soccè, kodhu ikhtiyar. Dhâddhi mon lo' ikhtiyar, enga' rèng mamong. Iyâ, mamong tepang apa? Tepang tèdung, pas ngajhâk, adhep bârâ', Allahu Akbar. Arowa bânnè ikhtiyar nyamana. Ikhtiyar kodhu sengaja. Lah, rè, kesengajaan rè èpasangè bi' Pangèran neng ko', bâ. Bhender kabbhi Allah sè aghâbây lakona manossa, sè jhubâ', sè bhâghus, sè pènter, sè budhu, sè toju', sè naddhek, sè berka', sè tèdung. Allah kabbhi. Namong jhughân terlibat. Apa terlibat? Èparèngè akal bi' Allah. Ca'na akalabâ'âng, oh, arè bhendher, lakonè. Oh, arè sala, arè jhâ' lakonè. Oh, arè bhâghus, lakonè. Oh, arè jhubâ', jhâ' lakonè. La, ikhtiyar lo' adâ' neng ketthang. Ketthang lo' bisa nga' kakè. Ayo engko' ngoca' satèya. Bhâjâng bhâghus, apa bhâjâng apa ngèco' sè bhâghus? Bhâjâng apa sè bâdâ kalakowan bhâghus, apa bhâjâng apa ngèco'? Bhâjâng. Terros, sè jhubâ' apa? Ngèco'. Lah, rè, Bang, berarti andi' ikhtiyar, rè, Bang, kabbhi. Bi' Pangèran èparèngè anten, jhâ' sakèng radio èparèngè, jhâ' sakèng HP èparèngè sinyal. Laèn manossa rowa adâ' sinyal, ketthang, sapè adâ' sinyal rowa. Lo' ajâwâb dâ' ka parèntana Allah. Lo' ngartè dâ' parèntana Allah. Mangkana ketthang, sapè, paghi' lo' maso' sowarghâ, lo' maso' naraka. Èpadhâddhi abu bi' Pangèran. Karna lo' èparèngè ikhtiyar. Bâ'na sebagai manossa èparèngè ikhtiyar, akal. La, akal rèya sè malaèn engko' bâ'na dâri hèwan. Arèya Ahlus Sunnah wal Jamaah arèya. Dhâddhi Ahlus Sunnah wal Jamaah sedheng. Lo' ngoca' manossa padâ bi' bhâjâng, padâ bi' lajângan, padâ bi' tor-motoran ètegghu' na'-kana' kènè' rowa padâ emma bhâi, enjâ'. Lo' èpaksa ngajhi, ya. Allah lo' maksa. Tapè Allah aberri' pèlèyan ka bâ'na. Eh, manossa, mon terro soghi, ya. Sènga' jhâ' lakon rèya tako' mèskèn. Ya, mon terro maso' sowarghâ, ya. Mon terro lo' maso' naraka, ya. Sènga' jhâ' lakon rèya tako' ghâgghâr ka apoy naraka. La bâ'na ngartè. Ka parèntana Allah rè èberri' otak sè bisa ngartè. La ngartèna bâ'na jâ sè èkoca' ikhtiyar. Ikhtiyar jâ dhâggi' sè bhâkal dhâddhi ghânjhârân bân sèksa. Ikhtiyar jâ adâ' neng ketthang, adâ' neng sapè, adâ' neng embe', adâ' neng hèwan-hèwan sè laèn adâ'. Allah dâ' makhluk sè anyama manossa rè parèngè ikhtiyar. La, ikhtiyar sè ampo nengnget, sè ampo atoro', sè ampo malanggar ikhtiyar sè bâdâ è bâ'na rèya. Dhâddhi Allah kabbhi sè nakdir la karan. Allah sè nakdir bân abhâjâng, bân lo' abhâjâng, naudzubillah, bân apasa, bân lo' apasa. Allah sè nakdir kabbhi. Lakona bâ'na Allah. Tapè kèngèn, bân lo' bisa manglo dâ' Pangèran. Pangèran dân sè lo' mapasa dân kaulâ panjhennengngan. Anapa kaulâ mè' maso' naraka? Lo' bisa. Karna arapa? Karna bâ'na èparèngè sinyal neng otak kakè rè. Jhâ' sakèng HP ya fungsi odi'. Bâdâ baterena, bâdâ sinyalla, bâdâ pulsana. Bi' Pangèran ètelpon, la bâdâ sinyalla lan. La bâdâ baterena, la bâdâ pulsana. Mè' lo' ajâwâb. Patot mon la kala HP adâ' sinyalla. Patot mon la kala HP adâ' baterena. Enga' ketthang, enga' sapè. Aro adâ' baterena. Nga' ketthang, nga' sapè. HP makhluk kèya padâ bi' engko' bâ'na. Padâ HP-na. Kèng aro adâ' sinyalla. PHP-an. Ngartè? PHP-an. Adâ' ikhtiyar, adâ' akal. La akal rè paghi' sè bhâkal èkahèsab bi' Allah. Dhâddhi, lakona manossa pastè dâri Allah. Lakona manossa takdir dâri Allah. Lakona manossa kobâsana Allah. Tapè manossa bi' Pangèran èparèngè ikhtiyar. Sehingga lakona bâ'na sè takdir Pangèran ghellâ' bisa èpanglo bi' Allah mon jhubâ' paghi'. Sehingga lakona bâ'na ghellâ' mon ternyata apa? Bhâghus, bisa èalem bi' Allah. Padahal Allah sè aberri'. Allah sè aberri' kalakowan bhâghus ka kakè. Allah sè aberri' kalakowan jhubâ' ka kakè. Tapè Allah ngalem bân ngalem dâ' sè bhâghus, bân nyella dâ' sè jhubâ' lèbât akalla kakè sè nyarèng. Kabbhi orèng berri' sinyal. Kemma bhâghus ngèco' bi' asadhâka. Kemma jhubâ' azina bi' maca Qur'an. Tao kabbhi, arè sinyal kakè, arè ikhtiyar nyamana kana'. Kakè nyambit, mongko mon abhânta ka embe' lo' kèra nyambit. Mangkana embe' paghi' lo' èsèksa bi' Allah. Makè la ngèco', makè la nyoghu, makè la azina, makè la mabuk, makè la ngènom mobil embe'. Pagghun paghi' lo' èsèksa bi' Allah. Arapa? Karna adâ' sinyal, adâ' otak. La bâ'na lakon la kalepas dâri Allah. Lako jhubâ', lako bhâghus, ibadah, maksiat, dâri Allah kabbhi. Kèng kakè andi' sinyal. Sinyal rè sè èpanglo bi' Pangèran paghi' mon kakè alako maksiat. Sinyal neng otak kakè rè paghi' sè èghânjhâr bi' Allah mon kakè alako bhâghus. Arè Ahlus Sunnah wal Jamaah. Makhluk manossa lo' aghâbây dâ' kalakowanna dhibi'. Sadhâjâ kalabân kakellaran bân kakowadhân bân pastè bân atoran Allah. Tapè manossa èparèngè ikhtiyar. Ikhtiyar sè èkoca' kasab. Kasab jhubâ'. Orèng mon bhendher, akasab dâ' ka bhâghus. Orèng mon sala, akasab dâ' ka jhubâ'. Kasab rè laghi' sè èghânjhâr bi' Allah. Kasab rè laghi' sè èsèksa bi' Allah Subhanahu. Mangkana paghi' sè bukka' hakikatta parkara neng arè kiamat. Sè amaksiat adâ' bisa nentang ka Pangèran. Adâ' sè kafir, sè fasik, sè munafik, bi' ulama ècatet neng kètab. Adâ' sè nentang dâ' Pangèran, "Pangèran, sè maksiatan kaulâ panjhennengngan, anapa kaulâ mè' maso' naraka?" Jâ'. Adâ' nentang. Sè kafir dâ' jhughân, "Pangèran, sè makafirtan kaulâ panjhennengngan, anapa kaulâ mè' maso' naraka?" Adâ' dâ'. Kabbhi asojud dâ' ka Allah, "Pangèran, dân kaulâ lakar sèksana. Dân kaulâ sè lo' bhâghus, dân kaulâ sè jhubâ'." Asapora paghi' bhidhâ ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna Allah ampon lo' dengghi, Kè. Allah la ngutus utusan. Korang apa? Allah nerrangaghi aghâma dâ' manossa, molaè Nabbhi Adam sampè' kiamat. Aghâma Islam èpadâpa' lèbât utusan, lèbât ulama, lèbât para auliya, lèbât pejuang-pejuang Islam. Padâ ngajhârin kabbhi, arè sè bhâghus, arè sè jhubâ', arè kalakowan sowarghâ, arè kalakowan naraka. Marè kabbhi lan. Bahkan dâri jelas sampè' soro mondhuk tao, ngèco' haram, asadhâka sonnat. Dâri sè èkoca' ikhtiyar. Arè akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kèngè'è. La sè bânnya' buku-buku akidah, sènga'. Buku-buku terjemahan bahasa Indonesia, akidah Islam, akidah, sènga'. Parèksa rè bâng dâ' orèng sè tao. Kadhâng akidah èsalèpaghi akidah liberal atabâ falsafah luar Islam. Arè kèngè'è. Arè Ahlus Sunnah wal Jamaah teppa' pertengahan. Manossa lo' ngalakonè dâ' kalakowanna dhibi'. Sè mabhâghus Allah, sè majhubâ' Allah, sè mabhâjâng Allah, sè mamabu', sè malebur mabu' Allah kabbhi. Tapè manossa jhughân ikut andil. Apa ikut andil? Sè èkoca' ikhtiyar. Manzilah bainal manzilatain. Pangkat è antarana duwâ' pangkat. Ghellâ' bâdâ duwâ' pangkat, kan? Bâdâ sè ngoca'aghi manossa rè ngalakonè aghâbây kalakowan dhibi'. Bâdâ sè ngoca'aghi manossa rèya lo' ngalakonè kalakowan dhibi', padâ bi' lajângan, padâ bi' bhâjâng, èpaksa bi' Allah. Tapè Ahlus Sunnah wal Jamaah pertengahan. Allah sè aghâbây kalakowanna manossa, tapè manossa jhughân èparèngè kasadaran bi' Allah, èparèngè otak, èparèngè kapènterran. Sehingga laghi' sè bhendher èalem bân èghânjhâr bi' Allah, sè sala ècella bân èsèksa bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arèya sè maksod, "Wa ma rabbuka bidzallamin lil 'abid." Allah lo' dengghi dâ' manossa. Manossa dhibi' sè jhubâ', sè lakar ghellâ' pantes maso' naraka, kèng abâ' dhibi' lo' pentos. Manossa dhibi' sè berusaha, sè bhâghus bân maso' sowarghâ paghi', lakar la pantes èalem bi' Allah. Kalabân usahana dhibi' manossa jiyâ sè lakar ghellâ'. Mangkana bi' Allah paghi', ayo la maso' dâ' sowarghâ sabâb usahana kakè lambâ' sè ibadah neng dhunnya. Pangèran èsambut dâ' iyâ paghi' neng sowarghâ. Arèya sè maksod. Terros. بل أن الله تعالى يخلق الأفعال الصادرة من العبد مع كون العبد له اختيار فيها. Arèya. Bâli, sampun Allah Ta'ala panèka dhâddhiyâghi dâ' pan-bârâmpan kalakowan sè medhâl dâri kabulâ, sarta bâdân kabulâ panèka èkandi' kabulâ dhinèng ikhtiyar è dâlem kalakowan. Ikhtiyar kasengajaan. Kasadaran bân kasengajaan fiha è dâlem kalakowan. Dhâddhi Allah sè aghâbây kalakowan kana. Sè maghâmpang bhâjâng ka bâ'na, Allah. Sè masangka bhâjâng dâ' orèng sè lo' abhâjâng, Allah. Tapè kèngè'è, sè orèng sengka lo' abhâjâng ro, bâdâ kasengajaan dâri abâ' dhibi' polè. Kèng bâdâ kajhubâ'ân dâlem abâ' dhibi' sè sengka sè abhâjâng. Sè abhâjâng, kèng bâdâ kasengajaan bhâghus neng abâ' dhibi' sè bisa abhâjâng. La, kasengajaan ghellâ', sengaja bhâghus sè abhâjâng, sengaja jhubâ' sè lo' abhâjâng, aros èpanglo bi' Allah. Aros èpanglo bi' Allah. Allah manglo dâ' orèng sè abhâjâng, sè lo' abhâjâng. Engko' kan marè madâpa' lèbât tang nabbhi, lèbât tang utusan, bâdâ Qur'an, bâdâ hokom, bâdâ ulama. Kakè la ngèdhing, mè' ghi' lo' abhâjâng. Yâ, jhughân Allah bhâkal ngalem dâ' orèng sè abhâjâng. Iyâ. Sokkor kakè dâ' sèngko'. Alhamdulillah, kakè ngoca' alhamdulillah. Sabâb kakè ternyata atoro' tang nabbhi, atoro' tang hokom, atoro' tang peraturan. Arèya paghi' sè terjadi antara Allah bân manossa. Dhâddhi Allah lo' dengghi dâ' manossa. Orèng sè ngoca' bahwa apa? Orèng sè ngoca', "Èncang Allah sè aghâbây kalakowan ngèco', tapè Allah mè' nyèksa," kèng korang pènter akidah. Sènga', bhendher Allah sè aberri' kalakowan ngèco' ka malèng. Bhendher Allah sè aberri' kalakowan bhâjâng dâ' orèng sè ahli bhâjâng. Tapè kèngèng, lo' kèra abhâjâng kecuali kèng abâ' bersè bân andi' kasengajaan, bân andi' sinyal, bân andi' kapènterran, bân andi' ikhtiyar neng bâtènna. Sè lakar ghellâ' menjadi, adhâddhiyâghin abâ' dhâddhi orèng abhâjâng. Lo' kèra orèng jhâ' ngèco', kecuali kèng neng bâtèn bâdâ cap ikhtiyar, kasengajaan dâri abâ' dhibi', kèng sengka sè ator Allah, kèng sengka sè noro' hokom Allah Subhanahu wa Ta'ala. La sengka lagi sè èpanglo bi' Pangèran. Ada sè maksud. Terus. Qala Sa'du fi al-Aqaidi, adapun bhâsa Kaè Sa'ad ini. Ayo coba, jhâ' sampè' dâ' Allah bân manossa kana'. Ghuru bi' morèd. Engko' lo' apa ngomoman ka bâ'na? Pa' langsung ulangan. Ternyata adâ' tao kakè. Lo' neng panglo bi' engko' karna engko' lo' apa, engko' kodhu maklum. Karna dhâk-dhâdhâk. Tapè mon engko' apa ngomoman, kèngèng kana' samènggu aghi' ulangan. Iyâ, sè bahasa. Bâ'na kodhu siap ajhâr. Lah, ternyata la samènggu kakè lo' adâ' sè tao. Èpanglo apa lo' èpanglo? Panglo. Padâ Allah dâ' manossa dâ' iyâ. Bâ'na dhâddhi rèng towa andi' ana', "Cong, jhâ' kembong." Ternyata kembong. Èpanglo apa lo' èpanglo? Panglo. Tapè mon adâ' peraturan. Iyâ. Sè rèng polo' nglarang, lo' nyoro. Panang kembong. Iyâ, panglo, karna adâ' peraturan. Tapè mon la bâdâ peraturan kèng èlanggar, arè panglo bân hokom. Allah dâ' iyâ jhughân paghi'. Dhâddhi Allah lo' dengghi. Lo' bisa malèng ngoca' paghi' dâ' Pangèran, "Ya Allah, dân kaulâ sè ngèco' takdir bân pastè dâri ajunan. Anapa mè' dân kaulâ èsèksa?" Lo' bisa. Karna Allah la aberri' pangomoman, "Jhâ' ngèco'." Allah mulai lambâ' dâri Nabbhi Adam, haram ngèco'. Manossa, setiap manossa, setiap generasi èparèngè akal. Ngèco' molo èsapora bi' Allah, èkettok tanang bân maso' naraka. Nèka ngèco'. Dhâddhi Allah lo' dengghi paghi' sè nyèksa manossa. Lo' dengghi dâ' ka, napa, lo' sè manglo dâ' ka makhluk sè malanggar. Arèya keistimewaan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Ahlus Sunnah wal Jamaah selalu nengnga. Iyâ, terros. Qala Sa'du fi Syarhil Aqaidi, adhâbu fasr Kiai Sa'ad è dâlem Syarh Aqaid, "Wa hadzal ikhtiyaru la yumkinu an yu'abbara anhu bi ibaratin." Bân dhinèng panèka ikhtiyar ta' kongan arep pajhun bhâsa'aghin dâri ikhtiyar kalabân bhâsa'an. Bal syakhsu yajidu baina harakati yadihi, bâli dhinèng sèttong orèng panèka mangghi pasèra sèttong orèng è antarana ghulina tanangnga orèng, idza harrakaha, nalèkana maghuli dâ' ka tanang huwa pasèra orèng. Wa baina idza harrakahal hawa'u anhu. Bân è antarana bhârâng, tatkala maghuli dâ' ka tanang pasèra ponapa angèn, kalabân terpaksa dâri orèng, farqan dâ' ka bhidhâ'ân. Iyâ, bâdâ bhidhâna kana'. Dhâddhi, arèya ikhtiyar, arèya malarat èpèkkèr bân malarat diungkapkan. Allah sè aghâbây lakona manossa, tapè manossa terlibat èparèngè ikhtiyar sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enga' apa ikhtiyar rèya? Ulama ahli tauhid, ilmu kalam, bânnya' adhâbuwâghin sulit untuk diungkapkan. Kèng coma bâdâ perbedaan. Satèya, jhâ' sampè' dâ' ka Allah bân manossa. Kakè andi' jhâjhân, andi' nasè'. Pas bâdâ, kala, kala. Iyâ. Andi' bâng neggu' nasè', andi' dhâ'ârân kakanan. Iyâ. Pas bâdâ kancana kakè, labu, sampè' maghâgghâr nasè'na kakè lo' sengaja. Èpanglo apa lo' èpanglo? Kèng tabâlâcca'. Èpanglo apa lo' èpanglo? Lo' sengaja, Kè. Lo' sengaja, kok jhâ' panglo. Nyaman lo' sengaja. Bâdâ kan cèttongnga laèn, Bang, teppa' neggu'. Nasè', pas langsung entar, pas ègettap sampè' ghâgghâr. Panglo apa lo, panglo? Lah, sè ngettap ghellâ' andi' ikhtiyar. Arèya sè èkoca' ikhtiyar, arèya sè èkoca' kasab. Allah dâ' manossa dâ' iyâ. Allah dâ' manossa dâ' iyâ. Dhâddhi dâ' manossa sè andi' akal, padâ bi' kancana kakè sè ngettap ghellâ' rowa. Dâ' malèng paghi' Allah manglo, padâ bi' kancana kakè sè ngettap nasè' kakè. Dâ' korèng lo abhâjâng, èpanglo bi' Allah, èdhukanè bi' Allah, èsèksa bi' Allah. Padâ bi' kancana kakè sè ngettap. Oh, mon lakar lo andi' ikhtiyar. Iyâ, ghilâ. Na'-kana' kènè' lo andi' akal. Iyâ. Maghâgghâr nasè', lo abhâjâng, lo apasa, kèng ghilâ lo andi' ikhtiyar. Lo èpanglo paghi'. Ya Allah subhanahu, mangkana hokom syariat èangka' bi' Allah dâri rèng ghilâ, èangka' dâri na'-kana' kènè'. Karena rèng ghilâ bân na'-kana' kènè' lo andi' ikhtiyar. Apa sè èkoca' ikhtiyar? Iyâ, ghellâ' bhidhâna. Bhidhâna sakèng coma maghâgghâr nasè' kakè tanpa sengaja, kèng tadhumpa', bi' sè ngettap. Laèn. Lah sè ngettap lo andi' ikhtiyar, rowa. Laèn, bherri' conto lebbi ghâmpang polè. Bâng ajhâlân neng tabun, ternyata bâng tanpa sengaja tapalèco' ghâgghâr ka bâbâ. Bahkan can kakè enjâ' bânnè tapalèco', alonca'. Ghâgghâr ka bâbâ, la kala jebor, ghâgghâr ka bâbâ. Kemma sè sengaja, yâ? Sè alonca'. Lah, arèya sè alonca' arèya èkoca' ikhtiyar. Mon sè labu sampè' kotor kalambhina lu'-ghulu' lo' sengaja kèng tapalèco', jhâ' panglo. Adu, kè' nèser kakè tabâcar, yâ, tapalèco', yâ, tolong. Tapè mon sè alonca' panglo, yâ palonca' dâ' kalambhina buta cellot kabbhi. Lah, arèya. Arèya perbedaan antara ikhtiyar bân ikhtiyar. Arèya sè kala sareng Ahlus Sunnah wal Jamaah ilmu menyikapi lakona makhluk bân lakona manossa. Hadza, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-imam al-muallif, al-imam Abu Hamid, Hujjatul Islam Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali At-Tusi rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi anwarihi wa asrarihi fid din wa dunya wal akhirati. Amin. Qala, terus. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul inda naumika, bân ngoca' sampèyan nalèkana tèdungnga sampèyan. Bismika wada'tu janbi, wa bismika arfa'uhu, faghfir li dzanbi. Kalabân nyebbhut asmana Panjhennengngan Tuhan, Pangèran kaulâ, nyabâ' kaulâ, janbi dâ' lambung kaulâ, wa bismika arfa'uhu, bân kalabân asmana Ajunan Tuhan ngangka' kaulâ dâ' lambung kaulâ. Coba bismillah, kè. Bismillah. Tèdung arèya. Arèya bismillah, kèng coma dâlem sighat bân lafal sè laèn. Ècarèta'aghi sareng Kanjeng Nabbhi. "Bismika Rabbi wada'tu janbi, wa bismika arfa'uh." Kalabân asmana Ajunan Pangèran, dân kaulâ nyabâ' bhâdhân dâ' ka kasor nèka onto' tèdung. Bân kalabân asmana Ajunan jhughân, dân kaulâ bhâkal jâgâ'â ghi' lagghu mon tangè. Kaulâ ngangka' dâri kasor. Dhâddhi, apa, tèdungnga bân jâgâna abhâkta asmana Allah kalabân niyat tabarruk, nambâi ibadah, bân menapa nambâi kabhâghusân. Arèya kèngèng kèna, iyâ, pentingnga, iyâ, pentingnga nyambi asmana Allah è dâlem sadhâjâ kalakowan-kalakowan sè bânnè ma'siyat bân bânnè makro. Kèngèng, mon makro bân ma'siyat cè' bismillahin. Tapè sadhâjâ kalakowan, sampè' kalakowan-kalakowan kènè', orèng sè istiqomah kalabân bismillah, arèya bhâkal èpaaman bi' Allah. Nabbhi adhâbuwâghi bismillah arèya amanu ahlis samawati wal ardin. Kaamananna makhluk Allah neng attas langngè' bân kaamananna makhluk Allah neng bhumè. Bismillah. Arèya, para' tèdung bâdâ bismillah kalabân lafal sè ampon ècarèta'aghi dâri Kanjeng Nabbhi. Bismika Allahumma, kalabân asmana Ajunan dân kaulâ tèdungnga Pangèran, bân kalabân asmana Ajunan dân kaulâ tangèya jâgâ'â dâri tèdung. Dhâddhi kalakowan rèya, iyâ, bhâktèn kalabân asmana Allah. Asmana Allah rèya padâ bi' mantra. Iyâ, bisa matabâr dâ' bhârâng-bhârâng sè èkatako'è, bisa matabâr bân masalamet dâri bhârâng-bhârâng bahaya. Kan adhâ'âr, bismillah. Mokka' kalambhi, bismillah. Akalambhiyân, bismillah. Maso' roma, bismillah. Naè' kendaraan, bismillah. Toron kendaraan, bismillah. Kabbhi. Èsonnataghi bismillah è dâlem sadhâjâna. Arèya dzikir bismillah, arèya bânnè dzikir kalabân tasbih. Tapè dzikir è dâlem sadhâjâ jâgâ robbhu rè. Bismillah, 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 bismillah. Toju' bismillah, jâgâ bismillah. Kèngèng. Iyâ, bismillah kalabân nyebbhut asmana Allah. Dhâddhi, mon ngakan bismillah. Kakan kèya bismillah, jhâ' kèng coma bismillah neng lèsan malolo. Dâ'emma maksodda kakan, kan niyat bi' atèna. Ya Allah, dân kaulâ nyebbhut asmana ajunan, ma'lè barokana noro' dâ' ka nasè' sè èompa' kaulâ. Arèya maksod bismillah, mangènom. Ya Allah, kalabân nyebbhut asmana ajunan. Rahasia bân sir, bân kabhâghusân bân keistimewaan asmana ajunan sabâ'âghi dâ' aèng sè ènom dân kaulâ. Sèngghâ aèng ghellâ' awirid neng bhâdhân kakè, Kè. Rahasiana ahli tasawuf adhâbuwâghin, sampè' adhâbuwâghin, "Bismillah rè shalatut ta'am." Bismillah rèya bhâjângnga dhâ'ârân sè èkakan. Dhâddhi, bi' ulama èbhidhâ'âghin, orèng mon ngakan lo' abismilla'an, padâ bi' ngakan kakanan sè lo' abhâjâng. Tapè mon bâ'na maca bismillah neng awwal kakanan, padâ bi' ngakan kakanan sè aibâdâ dâ' Allah kakanan. Dhâddhi, kakanan sè bismillah lo' kèra ngajhâk ma'siyat ka kakè. Lo' dhâddhi panyakèt, lo' dhâddhi bahaya. Tergantung keyakinan bân kamantep kakè masing-masing. Sajân yakin, sajân mantep, sajân ngarep dâ' ka Allah Subhanahu, sajân bâdâ è dâlem maqam du'a dâ' Pangèran. Arèya sajân mandhi sè bismillah bi' kakè. Arèya bismillahirrahmanirrahim. Sèttong ayat sè istimewa èpatoron bi' Allah, dan istimewa dhâddhi awwal sabbhân-sabbhân sorat. Setiap sorat neng Qur'an, kecuali sorat sèttong, At-Taubah, adâ' bismillah. Sadhâjâ sorat Qur'an secara umum bâdâ bismillah. Èpatoron è dâlem bâkto sè teppa' èpatoron ghellâ' malaèkat neng-enneng kabbhi. Toron dâ' Kanjeng Nabbhi, bâdâ sè adhâbuwâghin toron du kalè, neng Mekkah bân neng Madinah. Bahkan bâdâ sè adhâbuwâghin èpatoron teppa' Kanjeng Nabbhi ka attas polè jhughân. Èparèngè teppa' Kanjeng Nabbhi ka attas. Bismillahirrahmanirrahim. Bân arèya bânnè Kanjeng Nabbhi malolo sè èberri'. Nabbhi Sulaiman lambâ' jhughân èberri'. Neng Qur'an, "Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin." Nabbhi Sulaiman sè asoradhân dâ' Rato Bilqis. Nabbhi Sulaiman bâdâ neng dimma? Bâdâ neng Syria, bâdâ neng Syam. Dâ' Rato Bilqis bâdâ è Yaman. Binè' pamimpin orèng-orèng kafir nyembâ dâ' ka arè. Èsoradhân bi' Nabbhi Sulaiman. Dâteng kana' kakè atoro' sèngko'. Rato Bilqis tako' Nabbhi Sulaiman, akhirnya tunduk, takluk, sampè' maso' Islam bân dhâddhi rajâna Nabbhi Sulaiman. Bilqis. Iyâ, arèya sè èutus untuk menyelidiki Bilqis, asalla mano' jâ-rajâ rè. Bi' Nabbhi Sulaiman, Nabbhi Sulaiman selain nabbhi jhughân rajâ. Iyâ, andi' ra'yat bânnè coma manossa malolo, jin. Atoro' Nabbhi Sulaiman, hewan. Bân faham dâ' ka bhâsana hewan. Nabbhi Sulaiman ngutus ngèdhing kabhâr bâdâ rèng binè' lo' Islam neng karaja'an Saba', Yaman, neng lao'. Maka èutus no'-mano' sè jâ-rajâ. Iyâ, nyabrang tasè', nerabâs alas, nyabrang ghunong. Ternyata adâ' abâli kabbhi. Akhirnya Nabbhi Sulaiman, iyâ, ngutus mano' sèttong sè èkoca' Hudhud. Hudhud arèya sè bânnya', apa, bânnya' jambul ro kana'. Hitam putih, èkoca' burung Sri Gunting. Iyâ. Hudhud. Arèya ternyata sukses Hudhud. Siang malem, ojhân, panas, nerabâs tasè', nerabâs pabârâmpan naghârâ, abâli polè. Apa rahasiana, dhâbuna ulama? Hudhud èparèngè jimat Bismillahirrahmanirrahim. Sementara mano'-mano' sè jâ-rajâ lo' èberri' jimat bi' Nabbhi Sulaiman, matè è jhâlân, adâ' abâli. Polè jhughân bâdâ pendapat bahwa Fir'aun, mosona Nabbhi Musa, arapa mè' èpakarè è tasè' bi' Allah, mè' lo' èpacalaka' neng karajâna. Ternyata bâdâ sè adhâbuwâghi Nabbhi Musa takalèro nolès Bismillahirrahmanirrahim neng karajâna Fir'aun. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala lo' aparèng adhâb dâ' Fir'aun neng karajâna, tapè èpaadhâb neng tengnga tasè'. Amolja'aghi dâ' ka Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Arèya, iyâ, aropa'aghi ayat otabâ dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala sè lakar èpatoron Nabbhi Sulaiman. Bâdâ sè adhâbuwâghi èpatoron jhughân Nabbhi Isa, bân èpatoron dâ' baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. 213. Bâdâ sè adhâbuwâghi 786. Bânnya' bitongan-bitongan sè èator sareng para ulama. Walhasil, bismillah, yâ. Yâ, bismillah, bismillah, bismillah. Pas aku tanya aja, nolès bismillah, ngèntep kètab bismillah. Malè barokah kabbhi. Iyâ, sadhâjâ kalakowan bân kasibukan èteppa'è barokana asmana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arèya sampè' tèdung. Iyâ, Pangèran, dân kaulâ jâgâ robbhu neng dâlem tèdung kènto jhughân kalabân atabarruk, nyo'on barokah, nyo'on tambâna bhâghus, nyo'on kakowadhân bân pajâgâ'ân dâri panjhennengngan kalabân nyebbhut asmana ajunan. Terros. Faghfir li dzanbi, maka nyapora ajunan Tuhan karana kaulâ dâ' dhusa kaulâ. Allahumma qini adzabaka yauma tab'atsu ibadak. Dhu Pangèran, kaulâ arep sè ajunan dâ' kaulâ dâ' sèksana ajunan, sè maodi' ajunan dâ' kabulâna ajunan. È arè maodi' ajunan dâ' ka. È arè maodi' ajunan dâ' kabulâna ajunan. Arè karana tèdung kèna, tèdung rèya ghâmbhârân matè, kan? Bi' ulama èdhâbuwâghi, apa, tèdung rè akhul maut, tarètanna matè. Èngèn. Matè rè, erroh rè andi' duwâ'. Erroh rè andi' duwâ'. Andi' duwâ' patè. Erroh sè bâdâ è bâdân manossa andi' duwâ' patè. Arèya mon aèntep, kèng aèntep èkoca' matè tèdung. Mon kèng aèntep. Orèng rè mon errohna aèntep. Iyâ. Arè è dâlem, è dâlem sè èntep. Iyâ. Arè èkoca' tèdung. La mon èntep sampè' nyèngghâ sampè' kalowar lowar, arè èkoca' matè asli. Dhâddhi duwâ' patè rèya. Bâdâ patè kènè', bâdâ patè rajâ. Matè kènè' tèdung. Mangkana orèng tèdung èparjhughâ'aghin awirid, adu'a, atobhât, aistighfar. Yap-siyap padâ bi' matè, karna bâng semma' bi' patè. Iyâ, sakèng bisa èokor, orèng tèdung rè sakèlan bi' patè. Orèng tangè rè sakilo bi' patè, jhâu. Mangkana palèng segghut apolong erroh rèya, errohna orèng tèdung sareng orèng matè, teppa'na tèdung. Orèng tèdung serrèng amèmpè orèng matè. Arapa errohna apolong. Neng sèttong alam è antarana barzah bân dhunnya. Dhâddhi bâdâ orèng sè ampon dâpa' dâ' alam barzah lo' bisa entar dâ' alam dhunnya. Orèng sè bâdâ alam dhunnya lo' bisa entar dâ' alam barzah. La è antarana barzah bân dhunnya rè bâdâ sèttong alam sè bisa èentarè bi' orèng matè, bisa èentarè bi' errohna orèng tèdung. Arè èkoca' alamur ru'ya, alam mèmpè. Alam mèmpè rèya sè bisa èentarè bi' orèng matè, bisa èentarè bi' orèng tèdung. Mangkana cè' anè mon orèng tèdung kadhâng amèmpè dâ' orèng-orèng sè matè. Ro-errohna apolong neng alam mèmpè. La sampon apèsa, aro alam, apa, erroh sè matè, terro abâli ka bâdân dhibi' kèng bi' Allah èbâghi. Jhâ' sakèng èbâghi, jâgâ polè è kobhurân. Tapè orèng sè lo' matè, sè tèdung kèng amèmpè ghellâ', èèdhi'in bi' malaèkat untuk bâli ka bâdânna dhibi'. Arèya sè maksod. Mangkana, karna tèdung semma' adâ' patè, dina adu'a, "Ya Allah, sapora'aghi dhân kaulâ. Paghi' akadhi orèng-orèng sè jâgâ neng dâri kobhurân. Paènga' adâ' patè, paènga' adâ' jâgâ è kobhurân." Arèya, panyo'on sapora. Allahumma qini adzabak. Pasalamet dâri sèksana ajunan, è bâkto ajunan paghi' majâgâ manossa dâri kobhurân masing-masing. Iyâ. Terros. Allahumma bismika ahya wa amut. Dhu Pangèran, kalabân asmana ajunan odi' kaulâ bân matè kaulâ. Iyâ. A'udzubika Allahumma min syarri kulli dzi syarri wa min syarri kulli dabbatin anta akhidh. Akhidhun. Wa min syarri kulli dabbatin anta akhidhun. Binasiyatiha. Terros. Binasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Bân nyo'on raksa kaulâ dâ' ajunan, dhu Pangèran, dâri cobâ'ân sabbhân-sabbhân sè andi' kacobâ'ân, bân dâri cobâ'ân sabbhân-sabbhân sè ajhâlundhu' dhinèng ajunan panèka sè ngala' kalabân bun-bunna dâbbâ, saongghuna Pangèran kaulâ panèka attas jhâlân-jhâlân sè jhejjhek. Terros mènta bâjâgâ dâ' Pangèran, karna bâng tèdung, tèdung rè lepas dâri kasadaran. Mènta jâgâ ka Pangèran rè. Oke, ya Allah, odi' matè dhân kaulâ kalabân kobâsana ajunan, kalabân kobâsana ajunan. Maka dhân kaulâ è dâlem matè kènè' sè anyama tèdung kènto, salamettaghi dâri sadhâjâ jhubâ'ân bhârâng-bhârâng sè andi' kajhubâ'ân. Entah itu makhluk sè andi' akal, lo' andi' akal, sè kènè', sè rajâ, pajhâuwaghi dâri dhân kaulâ teppa'na tèdung kènto. Bân sadhâjâ makhluk sè ètegghu' bun-embunna bi' panjhennengngan. Sapa makhluk sè ètegghu' bun-embunna? Kabbhi. Sapè, embi', hèwan, sè ngabbher, sè lo' ngabbher, sè kènè', sè rajâ. Arè bun-embunna bâdâ di bawah tekanan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arè nyo'on raksa. Sadhâjâ makhluk sè bâdâ è dâlem kobâsana ajunan, panyèngghâ'aghi kajhubâ'ân dâri dhân kaulâ salama tèdung ka'dinto. Arè sè maksod. Terros. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء. Dhu Pangèran, dhinèng ajunan panèka sè dâ'-adâ', maka tadâ' sè sabellunna ajunan ponapa sèttong-sèttong. وأنت الآخر فليس بعدك شيء. Bân dhinèng ajunan panèka sè budi, maka tadâ' sè molana ajunan ponapa sèttong-sèttong. وأنت الظاهر فليس فوقك شيء. Bân dhinèng ajunan panèka sè tèngghi, maka tadâ' è attas ajunan syai'un ponapa sèttong-sèttong. وأنت الباطن فليس دونك شيء. Bân dhinèng ajunan panèka samar, maka tadâ' samarra ajunan ponapa sèttong-sèttong. Iyâ, artinya pas adzikir dâ' ka Allah. Allah dâ'-adâ'. Namong ma'nana dâ'-adâ' ko sè maksod dâ'-adâ' tanpa waktu. Lambâ' Allah dâ'-adâ', lakar lakèyan bâdâ. Sebelum bâdâ pa-apa, Allah kadhibi'. Maka adâ' sebelum Allah rèya bâdâ bhârâng adâ'. Allah cuma sè pertama bâdâ kalabân tanpa batas awal. Bân Allah dhi-budhi. Iyâ, maka tadâ' samarèna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terros sadhâjâna makhluk arèya asèfat fana, asèfat rosak. Sè langgeng coma sèttong Allah. Bân Allah rèya paddhâng. Sehingga Allah rèya saèstona, saèstona karena Allah rèya paddhâng ghâllu sampè' dâ' engko' bân lo' jelas. Allah rèya nyatana paddhâng, lebbi dâri paddhâng sè paddhâng. Kèng ko' bân kaalengan bi' nafso, kaalengan bi' makhluk, kaalengan bi' dhunnya, kaalengan bi' bhâdhân dhibi'. Saèstona Allah Subhanahu wa Ta'ala arèya paddhângan bi' sè paddhâng rèya. Arèya adâ' pa-apana rèya. Mata arè, langngè' bân samacem. Adâ' pa-apana, paddhângan Allah. Dâ' orèng wali, mangkana orèng wali mon sè lèng kaabungkan enga' ka sè aghâbây kan. Karena ghâlluwân Allah bi' kaabungkan sè jhâlèng. Orèng wali. Atèna paddhâng nèngalè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maksod nèngalè bânnè, Pak, alas jelas enjâ'. Enga' dâ' ka Allah. Atèna paddhâng enga' ghâlluwân dâ' ka Allah ètèmbhâng makhluk. Rèng wali sebelum ajhâlèng kaabungkan, enga' dâ' ka sè aghâbây kaabungkan, baru kaabungkan ètemmo. Arèya al-zahir, falaysa fawqaka syai'. Tapè Allah jhughân al-batin. Allah lo' ètemmo. Arapa lo' ètemmo? Neng dhunnya adâ' ngatèla. Lo' èyèdin untuk nèngalè dâ' ka Allah neng dhunnya. Paghi' sè bhâkal nèngalè dâ' ka Allah. Dhâddhi Allah rè paddhâng dâ' sabâgiyân makhlukka kalabân panèngal atèna bân atotop kalabân kakobâsana neng dhunnya dâri panèngal soccana makhluk. Lo' èkatèla. Ya, al-awwal, huwal awwal wal akhir, wal zahir wal batin. Al-Qur'an. Huwal awwal wal akhir, wal zahir wal batin. Iyâ. Pas kan ajunan sè palèng maha molja sèfat. Awwal tanpa kabitan, akhir tanpa napa sè dhi-budhi tanpa akhiran. Sè paddhâng tapè ta' èkatèla. Sè samar tapè sè nyatana paddhâng. Terlalu paddhâng, lebbi paddhâng dâri makhluk. Iyâ. Sampun èpèkkèr kèna, dâmma mè' bisa Allah sè èkaloppaè. Seharusnya makhluk rè sè, karena sadhâjâna makhluk noduwaghi dâ' ka Allah. Ko' bân kan, iyâ, kaloppaè dâ' ka Allah sè ètoduwi, enga' ka makhluk sè menunjuk. Apa buktèna jhâ' bâdâ Allah? Bâdâna alam rè kan. Bâdâna langngè', bâdâna essèna, bâdâna kaabungkan. Arèya sadhâjâna dalil menunjuk bahwa bâdâ Allah. Tapè ko' bân lo' enga' ka Allah, enga' kèng dâ' tandheng dâ' malolo. Kaabungkan, jhâ' kèng enga' ghân kaabungkan, pas ambu ghân kaabungkan. Lo' mèkkèr sapa sè aghâbây kaabungkan. Ajhâlèng arè, yâ, ambu ghân arè. Ambu ghân arè. Lo' ajhâ' lo' mèkkèr, samarèna jiyâ sapa sè aghâbây arè. Ngatèla' sabâ, ngatèla' ka, apa, embe' hèwan. Yâ ambu ghân hèwan sè ajhâlèng. Lebur embe', lempor embe', ambu ghân jiyâ. Lo' mèkkèr, sapa sè aghâbây embe'? Padahal seharusnya sè aghâbây lebbi jelas dâri embe' sè èghâbây. Padahal Allah sè aghâbây arè harus lebbi jelas ètèmbhâng arè sè èghâbây. Karena sebelum bâdâ arè, Allah la kèya bâdâ. Karena sebelum bâdâ alam, Allah la kan bâdâ kaadâ'. Tapè Maha Soccè Allah Subhanahu wa Ta'ala aghâbây lèng-alèng dâri engko' bân. Kecuali dâ' ka orèng-orèng sè pèlèyan, sè salalu khoso' dâ' ka Allah, ajhâlèng apa-apa. Enga' dâ' ka Allah, ajhâlèng manossa, enga' ka Allah, ajhâlèng dâ' ka, yâ, dâ' ka hèwan, enga' dâ' Allah, ajhâlèng dâ' ka kabâdâ'ân, enga' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Conto, bân kacamataan. Bâ' bisa ngatèla mon ajhâlèng kacamataan tok. Kacamataan sè ajhâlèng. Kacamataan sè ajhâlèng. Kacamataan celleng. Jhelling kacamata. Bâ' ngatèla' ka dâ'. Lo' kèra ngatèla'. Manossa neng dhunnya enga' jiyâ. Seharusnya jhelling ka dâ', jhâ' jhelling kan kacamata. Kacamata rè kèng sè ngalèngè bâ'. Jhâ' jhelling kacamata, bâ' mon jhelling kacamata terlambat kali. Engko' kacamata, dâri kacamata, wah, kacana ngarè celleng mèra, anu, tambah kali. Dhâddhi kacamata kodhu kaloppaèn, mon terro ajhâlân. Dhâddhi jhughân dâri kacamata rè kabbhi. Kabhungkar dâri kacamata. Langngè' kacamata. Seharusnya bâ'na lo' ambu ghân langngè'. Karena bâ'na mon ambu ghân langngè', padâ bi' orèng kacamatana jhelling ka kacana. Iyâ, makè tembok ètabrak. Jhelling kacamata. Enga' kacamata to, engko' kacamata, engko' kacamata, kacamata, tabrak motor kakè. Iyâ. Seharusnya orèng kacamata, kaloppaèn kacamatana, jhelling ka. Dhâddhi jhughân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seharusnya manossa neng dhunnya rè jhelling kabhungkar, jhâghâ kabhungkar. Jhelling dâ' ka sè jhâuwân dâri kabhungkar. Sè lebbi jhâu dâri kacamata rèya. Arè Maha Soccè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aghâbây rèng-orèng dâ' ka makhluk è ngarè. Èpaloppa ongghu makhluk. Kecuali orèng-orèng sè èpèlè bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terros. واقض عني الدين وأغنني من الفقر. Arè. Bân ana'na ajunan dâri kaulâ dâ' otang, bân maso'aghi ajunan من الفقر dâri Bân maso'aghi ajunan dâteng kaulâ. وأغنني من الفقر, bân maso'aghi ajunan dâ' bhâdhân kaulâ من الفقر, dâri kafakiran. Iyâ, nyo'on rejekkè dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sempataghi. Karna orèng tèdung arè kèng èrebbhu', èrebbhu' malaèkat, otabâ èrebbhu' sètan. Kanjeng Nabi adhâbu, "إذا نام العبد ابتدر عليه الشيطان والملك." Orèng mon para' tèdung arè èincer bi' sètan otabâ malaèkat. Lamon awudu, adzikir, malaèkatta maju, sètanna mundur. Mon bâ'na teppa'na apa tèdung ghellâ', justru lo' andi' wudu, najis, junub, pas ghi' ngènèngaghi musik bân samacem, malaèkatta mundur, sètanna maju. La bâ'na mon ternyata adzikir ngarè dâ' adâ', malaèkat sè nokowè kakè. Orèng sè semma' bi' malaèkat rè mustajab du'ana. Arè mangkana soro adu'a, "Ya Allah, sabâ'aghi otang dhân kaulâ. Bân pasoghi dhân kaulâ, leppasaghi dâri kafakiran." Otang rèya maksod umum dinna', imma otang aghâma, otang dhunnya, otabâ otang akhèrat, otang dâ' manossa, otabâ otang dâ' ka Allah. Bhâjâng soro èlakonè, pasa soro èlakonè, otang kabbhi. Arè otang dâ' Allah, otang akhèrat. Mon lo' èpanyerra bi' Allah, lo' sempat nyerraè kakè. Ini, rè mènta serraghi dâ' Pangèran. Pangèran, pakellarraghi dhân kaulâ nyerraè otang-otang aghâma, otang-otang ibadah, otang-otang akhèrat dâ' Panjhennengngan. Bân jhughân otang dhunnya. Otang-piotang sè aropa'aghi harta benda antar manossa. Arè sè maksod. Dhâddhi arè nyempataghi adu'a dâ' ka Allah. Karna manossa rè kèng san urusan otang rèya. Tong. Otang rèya, lemma. "هم بالليل وذل بالنهار," dhâbuna ulama. Sossa san malem, todus san sèyang. Arè kan orèng andi' otang. San tèdung enga' ka otang kabbhi, 10 juta, 20 juta, 40 juta. Sossa lem samalem bi' otang. San sèyang, todus ètemmo bi' orèng sè andi' otang. Dhâddhi mangkana sempataghi dinna' san para' tèdung. Adu'a dâ' Pangèran, marè awirid, marè adzikir, berarti nyata jhâ' sè tèdung ghellâ' lo' ètoguwi sètan, tapè ètoguwi malaèkat. Anu kan mustajab, neng attas kasor kakè. Dhâddhi, na' palèng sè èkasossa bi' manossa otang. Imma otang akhèrat otabâ otang dhunnya. Otang ibadah dâ' Allah otabâ otang-piotang harta benda antar manossa. Mangkana èsempataghi sareng para ulama pakon adu'a nyerra otang bân èpasoghi dâri kafakiran. Allah Subhanahu wa Ta'ala.